Hey guys, silo aru video takam ragam kumrígsudung, ngo ukum dung, ukum toka silo video arombo dung, okkom thumbnail title kala kintu aipé. Silo duta jegat gípéram pidung, okkom ngolukké 40 nong Uttar Purba Jonojati Gaon Panchayat under duna sobhapoti Dipen Kutum ké under dokké silo dodgang, émpila time ako lalen olop gíyé. Odokké dodgang attend gela Golaghat arabok duna puroni dolung bole ajon kona kona bí Majuli lo amil gíkan bíkké sin silo midang bolo sit gíkansuyé. So, dodgang Mising tani kídé kapé kapé idang ajjouko léngkanpé sestai, odokké midaro video sin nolu sogong payé. So, video end pé kabitil dun. Finally ngo pítabo sé Sinaiso Tiniali, kadupé president dodgang émna ekdom taniyé bira dung, odokké ekdom dukandar kito dus mo kapé dus. নমস্কাৰ, একদম, একদম কি ক'ব, বহুত দিনৰ মূৰত দেৱদাম লগ পাইছোঁ। কিবা এটা ভাল লাগিছে বাৰু। ফোনতে কথা পাতো মানে ríksukam suma feel নহয়। মানে status kídém kara gunai, এনেকে লগ পাং নাই হোৱা। Odokké, édílo píro. হৈছে আধা ঘণ্টা মানে হৈছে আৰু মানুহ ভিৰ। প্ৰেচিডেণ্ট dodgang সোমাল। গোটেই 40 tok tani gíkugdan noi. So, odokké dotíl dungai? Dotíl dung pura. Dotobon? Doma da, doma. Lekop dola bhai. চিৰিয়েলি পাম, পাম। ইমানেই মানে ভিৰ, মানে ভাল পোৱা মানুহ আছে যে, সেইকাৰণে মানে bík প্ৰতি বেছি মৰম চেনেহ থকাৰ কাৰণে আহিছে। আৰু sémpé tani gína bhagyo লাগে। ভাগ্য লাগে। Kiman appíngé dodgang kiman মানে bhagyo dumílo ba sob kídík taniyém kapara, sobe আশীৰ্বাদ দিবৰ কাৰণে আহিছে। So, arang aro poribek na dalang kami sestai. Dos gíru ne? Soko sok gíru? Ajon aru. So, tani aipé gíru ai? President dodgang. Dotobo ne, domara? Acha. So, odokké ngo gate murto dung, mane, kangkanopé mota kumrígsudung, odokké dui pale, kona kona koak dumotung. Odokké Joya Hori bula, Joya Ramo bula, ekdom posok bula, odokké eta dek buari pa tettak ladung. Odokké arang aro poribek, gídung nolu. Odokké gathering ladung jegate. Supak tired dung, nolu to kinta por apong kapé kaddon ngo lupe lagima. Ké sémpé por apong katta, odokké mumbu yame daito birak bona bola pa tonna dung. Odokké dola dung ta kato arang ala. Odokké ukum taito kusarung, ukum taito ukum. Guys, supak prothom bulon na soli gol ha. Oh, welcome. Gíkugdan na gíru nam pidang. Ngolukké VIP ké gísang orang. So, mabu ba gíru prothom bulon na gíru bo. So guys, supak president ríksutabo pura byosto dungai, silo no anak dodgang okkon den. স্বাগতম জনাইছোঁ, dodgang sok appíng Mising lokkém, bahir paim mala, appíng Mising lokkém bongluktak. Yate appíng aikangkanpé dogela jehetu konna, raijor logot sokoin doma tema ko jehetu konna raijor logot aiyopé dogela, ngo kangkanpé konna, ngo Mising lokkém. Aru ngo karung, nom asina ngo namké, nokké protibha ase, nok ওপৰত মৰম চেনেহ থকাৰ কাৰণে sok kídík tani gíru, প্ৰথম দেখিছোঁ এই sok kídík tani gíru, okkon? Abi ৰাইজে, Mising lokkém লগত মোৰ সম্বন্ধ আছে। আপোনালোকৰ লগত মোৰ জাতি বৰ্ণ এইবোৰ নাভাবোঁ। মই ভাবোঁ যে মই silo dodgang sopé gíné réngam sém, যাতে মই asina ngo gíné sém, মই স্বাগতম জনাইছোঁ। আৰু appíng aikangkanpé dogela jehetu ৰাইজৰ লগত Thank you. Samang, মই appíng dung. Okay, thank you. Bulu orado reception no, ayo borane. Okay, sir, nemu. Kato ekdom tani, baap re baap. Mane mopu ba chance pama biro. Wah, motin ala to biya. নতুন নিয়ম, asi botol botol ko bidung president e, kato. So, 10টা 10টা চবকে gift দিছে। আহিছে এটা নিয়ম বাইদেউ, মানে গুয়া, পাণ, মটন, পইচা, চিগাৰেট, মানে অলপ বেলেগ ধৰণৰ আৰু। গতিকে আপোনাক bidung sémpé, one by gift. Roi lagala egadin. Speech system bulu kita, sé sompa lagalo. Odokké sé parent pang glen do kubong, actually, tani bali gatsing ko gídung president dodgang émna. So, poribek do lambara poribek no kato. Mane, okolopé kain tani. Tolop katok taniyé, ekdom pura tani gídung. So, Mising dorkar tani gínam na ijili bike sinda, mane jiman tani gíye bojé asirbad parom na. So, gípéna gídung, ngo mane mida tokam gípéna, aru ngosin longkam na tokam pikam. So, poribek dé seubong, odokké supak direct mida bupa nolu ríksi. Gare mane tani pura gídung mane jega kamam na lupayé, mane ekdom bojar uitok, ekdom huluk huluk ekdom édík lamba duji gari dui pale, bike dui pale, tani iman homagom. Odokké supak mida dokol gíyé, ajon gokta mane longku pakka, gímamílo ekdom pura aima moyépé édémpila. So idokké direct gift sakre, odokké mida pa píngéla pa nolu ríksi. Supak ajon dok légapé gift rékap gídung, sé dukan to, kadupa sé dukan to ajjoko murkong kom kampé pada. Odokké sé ngorotu. Sé ara dokko duson to nolu lengkam bipa lédíko tol mida to píngéla ba. So guys, supak finally ngo pítabong sé midang arang, sé kangkanopé likila dung, idung ríksito ngolukké pamé saro. Kapé aidun? Aidun, aidun. Bí mane sak jongai tu, agotiya pong gíno dung dotobon. Joma, joma. Okay, so ngolu gíyapé arang olopé, mane dotka dotka gídung nolu video kadoipé. Ko tani dunam pira. Aidun ero. Gíngkaso. Kangkano roi mamil gitu. Indok baby é. Aidun no. Kain takom juru. So, supak dora koina aro gíyapé. Aidun kai. Supak koina dora aro gíyarubo. Oke, horu eta gift. Aidun. So, যি কি নহওক, শুভেচ্ছা জনাইছো, ৰয়ামko মিলিং dula, aiyopé. Lekkem lula kai, mane okai, mane ki ko anu buari ai, mane re, domna oirem ko domna yukala yula domna mala, oro ka, ke, oro, no, mana bikai mane, no, mala, dom ni ketia yoka. Okay, যি কি নহওক, এনেই ধেমালি এটা কৰিছো। Aiyo dulangka, aiyo dulangka. De. Ikubo mímbírém kangisip. Kangisip karon bola tani to mímbírpé durung nang osin aloye na, idokké ngolu Jorhat, ngolu Buraghat so dokak guru, midang, dodga doran gela. আমি তাত কিছু কথা। Ngolu Narayanpur. Narayanpur? Lakhimpur? Narayanpur. Lakhimpur. Lakhimpur to district hai. District Lakhimpur. Narayanpur tak, orok, aila guru ai. Tapi lomang guru. Orokké ngolu Jorhat bar Golaghat na, ngolu ko bar Mising dolung amin kam suba. 6 kilometer man hobo sage. Amin de? Tina Pat. Tina Patir Google Pay ko sikda. Ha? Google Pay ko sikda ngolu kase dima. Nok apkin kana kotia. Ngolu kase pay ngolu kapur gida orokké Google Pay ko sikda, Google Pay sikda. Ai dak, thank you very much. Okay, aila gidun. Ei bai kami ne. Ngokké mami Doleyem. Ei Doleyem dak. Tako mami em nang mami Allah le tu pasa pasi manu. Koi naam na? Porima. Oh. Na. Ngoi Porima. Ai da. Amin gípana ampe ai. Ngolu reception anak gíyarung, tani tetam na do. Aduh. এইটো মই চাটনি, বেঙেনা চাটনি দি আছোঁ। Aila gíro. So ngolu dogu ko ondus. Guys, kata mímbírké por apong losol tula dong, oi dok losol todo na. Kala de. Wow. Puroni mímbír. Sé bulu, abo tíma nol, tínga tíma. Kom da. Buke konam dong da Guwahati bok dong. Na kora dok kom bom tam da. Anna pa gota nang mo guye pa nang bi pa ta ngosi koye bo. Okom bonga kota ka. Ibu lu jora ka. Anna pa gota dong da kora dong. Guye pa nang. Inam pilai, betul. Gue anna pam gue kota kai. Ako tabur po kolang ko ngom bura burma anna pam pore abak gebar ke kolang ko kape seno gue. Ai supak ngolu dopobom na tedung, dis bitabo ngoluké Siku bai. Peace. O ka Siku kintu apong moja tídung kintu. Por apong, o tadik tíli ma, por apong tíli pesa bonai, gonai gonai lenda. Oroké sepa dekko tedung. Oroké ta puroni mímbír. নতুন আইটেম এটা পাইছোঁ, মাছ। চ' মানে নতুন আইটেম, মজা লাগিছে। আৰু তাত দৈবোৰ কাল দেই।